بسم الله الرحمن الرحيم. Гьали бёлгенчеге бир дагъы ахырынчы гьадис, 668, бёлмей къоюп, альгьамдулиллагь. قال: قال رسول الله, Аллагьны элчиси саллаллагьу алайгьи ва саллам айтды деп Аби Гьурайра айтды. Аби Гьурайра маънасы затдыр, бишиклени атасы деген. Бизин уланыбызда шолай гьали уьйдеги. Базарда бармы, орамда бармы, къайда бар, бары бишиклени гелеген болуп, мени уланымдан. Шолай, Аби Гьурайра да эсиме гелип гетди арасында. Къайда бишик бармы, уьйде. Орамда биле бар бишик ярымы. Аби Гьурайра. Бишиклер тийген зат, биле оьзю дагъы да. Гьали къурбангъа тийсе, къурбан этни, масала, бишик ашама ярамай, тюз тюгюл. Къурбан эт бишик ашаса ярай. Бишик, Пайхаммар алайгьиссалам айтгъан: «إنها من الطوافين والطوافات», – деген. Эркек бишик янында, гьатта женский янында айтгъан, тиши. Бишиклер сизин арагъызда айланып турагъан затлар деген. Ай, арагъызда таваф этип, таваф этип Каъбаны янында. Ону англатды бизге, шу сизин арагъызда болса да ярайгъан зат экенин англатды. Англашыла. Бишик тийген зат таза, эгер шо бишик нажас затгъа шо прямой тие туруп болмасанг, тий нажас затгъа да, сонг гелип этге тийген буса, шо тийген ерин тайдырып къоясан. Тийген ерин. Амма гетип бир якъгъа гелген буса, бишиклер шо таза, гёресиз, гьатта гьажатын эте буса да, нечик тазалыгъын эте олар. Шулар тийген зат тазагъа санала. Тазагъа санала деген заманда бишиклени ашама ярай деп эсигизге гелмесин. Бишиклени союп къоягъанлар да гёргенмен, яшлар билмей. Маллар да соясыз деп, булай бишиклени соягъанлар да, бу бишик узакъда. Ашама ярайгъан жан тюгюл. Мундан биз къарайгъанлар бар, сал да айтгъан. Терс сама къоюп бола ризаны. Бизге билегенлеге мундан рагьат гёрюнген. Шолай. Тек бишикни тюбю уьстюнде болса, бираз кёп болса, намазгъа тиймей. Уьйде болса да, гёремисен, бир гьар заты бар. Уьстюнде уьч тюкден, дёрт тюкден артыкъ бар буса, шо намазынгны бозулуп буса, янгыдан къылма тарыкъсан. Тюбю айрылгъан заманда нажасгъа санала. Амма уьстю тюбю бар чы, къуру вакътисинде, башгъа сув вакътисинде уьстюнден айрылмагъан буса, бишикни тюбю нажас тюгюл. Амма итни тюбю, قد كفاني итни тюбю сув вакътисинде тийсенг, нажас болур. Гёрдюк дагъы, бишиклени хабарына да чыгъып гетдик. Бираз нагрузкагъа тюшюп турамыз, вентиляторну ягъыма бу бишикни хабары. Аби Гьурайрат, оьзюне Аллагь рази болсун, я Аллагь. Аби Гьурайрат этген дуасы бар: «Ким менден де, мени анамдан да геч деп тилесе, мен де шогъар этемен дуа», – деп. Биз Аллагьдан гечмекни тилейбиз. Аллагьым, геч Аби Гьурайратдан ва Аби Гьурайратны анасындан. Иншааллагь, сыйлы болгъан асгьабаны дуасы да бизге етер.